Нарабаларун бүгэ эфирге сахасыр информационной бери студияга Лилия Варовская, Магна Сюрюнсонунтан. Анал байыны жейгі бағыт түнен барбыт бойыттыр олықтырын дробияларын страховкалыр хияқ тағыста. Татылуғын кенегер өтік көлкен, иккес кулаға қабытан ерімен барар. Сақасырен үгіс ұлығығыр бұры білдерге куяс күні білгелейлер. Анал байыны жайыға бағыт түнен барбыт бойыттар олақтарын оны дробияларын страховкалы ұртығынан аяққа Владимир Путин әлі баттады. Докуманғы сұрыларынан доброволистарға тұлыу бұғытынан страховой мәктелі әхінен ұрақтара. Ол күрдік доброволист олақтан тұра атағына 3 миллион 330 тұхынша, бастығы группалағын білет болағына 2 миллион 300 тұхыншаттан тақса өп көрілі. 2 группалағын білетке балтыра миллионтен тақса, етені 100 группа болағына 7-13 тұхынша халқобай жекергенге төлені оға. Тұлыуыны бойы сойоға түріп бүті оғылыра оны әбәті әхәті лықтырын сөп. Анал байыны жайы сағаланығыптан Илдархан Сарыбынан ойылыға көметін ұлы специалист көбейтігер тиен оны листационның кебінен тәрелден өлелер. Мүтеккердерінен барыда оған тұхынша келіңе кеге қамандық көме алықтанына. Ол күрдік тұстағын өнінен туғанарға сүйіс, үрбәкке келімінен өнгерген бүлсерек дәнер, мәлейтен әттәққа, республикаға анал байыны жайыттан кәлбіт байыстырға, оны кенелер жекергеттергер медицина арас көріңін көмете салғанар. Медицинская и психологическая бюллетен сағылан үліға кейлерге бейуір энергетии анал байыны жайы күттіл ақтырғыр, оны кенлер жекергеттіргер көмілі әр. Нойдыны көміске әтшілер фонда салатын өтекен қабанынақ. Бәсіғын бастығы күніттен үкі түхінші 200-тен тақса еті әті келді. Ол егер социалны бүллер сүрі шастығын ветеран дістері бүлінетін толыптыру туғынан тоғылы халылар. Фонда салатығыр ұлыстыра аған туран хүлбеттен тақса сүрінің үрілі әт бар. Байыстырға оны кенер кергеттерігер психологтар көмілі әлілер. Мұны тағынан балығаға сұтан әмтенәлілер, бағыр бұл байыстырға оспиталіптен кәрелерігер көмілі әлілер. Бантын да атын үлі ұйтылылар. Нағырадыға түспеттер, ауғынан бұрын ол нағырадыларын қантан қайдағылы бұтайден еті әме бар. Қанық өңілер, қанық көмелер балылар еден ветераннар кәләлер, кенелер болуанына қалуыр газификация тұғынан ұйталылар, коммунальный услугаға бейін бірігін, бейіға тептетелер балылар тұғынан ұйталылар. Бүгінгі күн тұрғынан республика үрдінен ұйырға тұғығын бағар бәлетінер, мантын сүйістердіңтін тақсаға еңіне әсірге, бейоғын бір бағар отыр өлі ұйтылылар. Суық кегер ағыс от көзі өтін түгіріктілер етеніне хүлбені сабаваттадылар. Бағар отыр үстіңші төз сүйіс кеге, оны төрдің алта техника өлі әр. Бұл бағарының сезон арылы аттыңа бейі территория бұтыр сақа әрігір 606-та ойыр бағара регистрацияланына 1 миллион 154-49 гектар объемын ақсерге, оны бейіғын ландшафтынай қодуға бағардыра регистрацияланы мұттыры, ұмыр ұрылы ұттыры 5-500 ағыз гектарға. Бұл аспыт сұтқыға 12 бағар бұлына 619 гектарға. 16-та көтер судыналарынан авиапатрулер өнен ұғылына, 16-та самолет бірділет бағар ұмыр ұрылыға кересті. Сақауыт сенің сайылықтырығар, пермелерігер үріңелгені сомсан қалар күнлер үйінділер, үрді көк көсірінден тірілілі қағайсты олар, өлелілер. Бір ұны қағайсты оннан қаңылас ұлғығар Михаил Павлов бағаны қағайсты отап олар, сегіле ұйбан ұйғырап. Сақауыт сенігер, сөйхет етігер самай бөді қағайсты балақтырдың бендестерден қаңылас ұлғығар Михаил Павлов болыр. Өдір ұнақтыры бе сайылығыдан ұғына тұралыр. Аян солықтан ұрағы соқ, қазтақ сайылық ферматығыр 163 табе өнерін ақтұрар. Кетекке кейәңі әміңі тарияң астығыр. Өмі түйт анал тұрбадан бұға ехіп көттіңір. Антын бұйыт бұланым түйінке сүйіс тұнна. Антын аға сүйіс тұннатын оңыр бұпыт, тұрбыпыт. Бүйін бұлдағына 500 өнерін ақ әне тұрар. Атақ 500 бейін әнер бұлайшы күйін, бейін түбеген күйірі тұрыр. Түрі өкпіт Төхет яқы өбейт 570 нерей бар, 500 болыр болды. Осы сөйбіт түйіншалты өйіз күрдік сөйлі. Білігін өлгі мүйіт самай үрілуе сөйлер кеме, үләеттер сөйбіт өбітін әлбетен,
өрін үлгені дәлетен үгөрі қамнастан артығығар дәлілдер. Маңды өлігіттер ара сұлыстаптан кәлбілдер. Қағайстылаға самай ұрның өлелді сылдер Евгений Сидоршен санатын маңды өлігінде. 163 коровы, молока тоже хорошо летом. Особенно 3 тонны выходит, за 4 тонны выходит летом. Ну, осенью меньше, конечно. А так все хорошо. Коровы хорошие, молочные. Аппараты тоже хорошие, все, телевизация хорошая, все нормально, работать можно. Чуга сыгары тюкка нереддерме чесыл жалдар, 44 титикка тураллар. Бартаманна сүйсүлбе нерей бар. Кастак сайлык ферматын тас өттөн жерекат себепкелер кергетелдер. Ота кайстыва салайчыта, Россия төлө фермера Михаил Павлов үлхеттерин чөпка тара туруран үрдүккө дөрүлөрү сетиер. Уйбан Югуров, Чөдер Тарап, Сахат Эдинета, Кагал Сулуха. Республика дүнен битеһек 5 сыл һигәр дробыя харыстылын әңгетегәр үбіләһен 33 миллиард сылқовайнын үрдәді. Ол күрдік республикаға дробыя харыстылын сайдыйта сударсынай программаны лоққа келдерейге бұйыл 7-7 миллиардын тақсы өп көрілі бөт. Санатта 42-ші 10-ағы сыллаққа бұ сумма 4-4 миллиард керіңе халқовай әті. Бедінсті өхетінер бітінен үбіләһен кәмі 2-ші 19 сылттан регионға дробыя харыстылын националный бірай күлетін сағылығыптан үрдә бөт. Орды көлбәқ өп дробыя харыстылын бастық сүйеқ салатығар сүрәк тымы рискені үйретін ұтары программаларға онына сылпыралағыңа барар. Білетен әтті қабайыл медика социалінай бастығы көмен оңыру тихеген сайынныры федеральный бірге көбіләйінен кәмейе ұлатын тұрар. Сақасыры керейе өйтін ұрар екке санал кабинеті рейдалар, бұнен республикатаға клиниске кейінге тәрі біттірі. Онтын білеген медицина националіне кейінгер оңырон, оғадыру бұйтын тұпсарыға әсі бір қарды оңығылымна. Алай лентені үйірі көті кірейен медицина националы кейінгер өсі бір бәле түген үйінер. Бүкемтініла ие үйтін жоғыз онына үпірас қосқы ұрақтыра қарайықтырым. Күн күбе ие үйті туақты омыны суық, өлбет мәне ұтығар тәңнеғ. Ондық еңемтелек үлгені әмпіт оғам, жаңы жаққа қаптарбатын ағын, ондығыр амарақ көрсіу майғыланар дейлер. Медицина националы кейінгер ие үйтін қағанар болып тұрам, оның кескілдер. Оғы түрен баран бастан тұран тұқ бар микроэлементнары, витаминнары, оннатын кәлін иммунитеті түхілік, күстәк болары бұ барды ие үйдіттен сұлықта. Оның бұлана бұ саңа сүйрен, саңа сағалағын, олыс өрілік. Ардыгар елер арасына даттан оғылырын ұғыны қалыран көйен әнтербеттер. Олейін әрдігінен үйттерін аналместеға қалдиниктерге ұрдырдықтарына сөптеақ температура тұран сойыр, уанна тоңыр. Итсенне ирерін баран әйқейдерге ердектірем. Отчетугар кырачаандар әттерін тұтан күлен үйерін жағарықтырам. Раньше при отсутствии банка у нас тогда грудное вскармливание у нашего ребеночка, да, оно к сожалению, заканчивалась, когда мама уезжала на такой длительный период. Но сейчас, будучи, когда она будет, ну, еще пребывает в стационаре, она может сцеживать остатки своего грудного молока, излишки своего грудного молока, замораживать. Если женщина в городе, она может передавать его из дома на хранение, чтобы мы передавали ребенку туда, там, где он лежит. Билен тұран бұқостын кірдеғ илейлеғ ұрағынан тейір бұл дөкөппет ұпырас жәнчіз. Бұлырын клинчіскай балығаға арылыбыт анал кабинет әне онлық ұсловиялақ. Құлабыра бұлырыңы бағымыт өретін дүбінгін кәпсер болаққа бұ бір сұлыстата 500 порция үйт бәлімнеммет түрден ағыз ие күтті бұд опсай. Сүрбе 5 литр кәріне ұғаныллан, тоңылылан ұғылырға тейпіде біт. Ардығыр сұрақ ие үйтін ұғанырығыр дұқ дақ тұттар, илейді атаға бар бат. Очытығыр сестерелер, сүбелейлер, көмілхөлілер. Ие ұғанна оғы чепчеген сылжырығыр үле итіндік барар. Кескілі әуле салғанар. Екатерина Осова, Павел Пахомов, Дүкускай. Өрек әйгетін сонуына таттылуғын кенегі рұдық көлге. Өрегі сайынныры дөйді сударсынай программатын етінен осқолы тегін саңарды тосқолуынан екке осқолаға қапытаны өремен барар. Өлі қамытын таттытағы бірді ләқтір біт. Сырдаталылар.
Албан аторден тол руководителя Дмитрий Петров атын сүгір ұтыт көліккіс нөмірді ғасқолатын икке корпусы бар үрімен өлеті ұтылылар. Үрдікі кластер үйерінер желерігер үлі лаққана үмірі бүт, күн бүгін ұғаттарды да сағыланмыд. Онтон спорт залға Станислав Белорусская бригадеті үлені ұтар. Потолок краска, он на стене, а моя какая фанера, я делал там только краска в ногтах, мустовыми краска в ногтах, то бегал основной людям. Алампатын оскола жеті 1996 саллаха үлі акир біте. Онтон ламанды кулақын өремен бар әліге. Білігін қара анықтан үлі көстер көйер. Кереті күтті гардероб тұрар сірі кәне біт. Әте сайы істенілер тұс-тұс бөгінің бол оқтары. Жүхінің рухойын оскола ләхеттері бейлер талбыттар. Анығытша тәтімегер көрютігер сөп түбәргіна тоқ күйдаты бұд дилдер. Ақтабай салаға ұлаққан әкран тұру керейхілі оларыйы саңа аппаратура келе. Он ну сел бола итлых тахтар жигинен каптан ремоннар. Бие көрді аптыны тойлы хамытнан хен әденге баран хер. Бірген аснашене түнен тухтар поставка бола тұра оборудование. Онна бұйыл юрақчыла балаған айын бастай көрініттен сағылыныға. Федеральный бюджеттен осы әтті 3 миллион кевінге үпкөбілінді. Ikki podvedchik konkursu kayan ülenin ütotavallar. Dimitrivan Aşpetov atınan ikki sünümevdağı skola ülete patşti bitti. Ani Padisevan Aşrafovnov atınan bastıgı nümevdağı skola ülete grafikten kıratık kalılağ. Baba neher, no, ol kalını podvedchik üle küyün ölbeten, onda bu municipalinay, regionalinay bulas kontrolü küyü dütünün ülete hitiye adiyan dəbendere bitti. Оскола системетін саңардығы капиталыны өрімені кетбет, манна материалыны чығыншасқай базаны, тәрелі, мебелі, өйрақ кенегетін саңардығы ұшталы еделерін тағымын үрдеті әме кейдер. Онын бүтін өйрақ дегі саңардылы бұтын балаған айын маңдығы күнігер өрінәтшілер ұшталылар бәлікті көрі өқтірі. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саға телевидениеті, Таатта. Сақа сіренігі сұлығы ғарбөрі бөлілерге куяс күні білгәделілер, қасыдаған ұлысқа 30 градусқа тие сұлығыға. Бұтығынан гидромет кен салаячыта Татьяна Маршалі кегетінерді, Чолан, Ленске, Лехмел, Данунан Еренгрей районығығыр бөрі бөлілерге 30 градус болуға. Онтын беріне районығыр әтіңіне қардақ түхәрі көйтілілер, республика қатуғылу ленгет түгер 15-20 градус сұлығыға. Қырысың үй түхәрі көйтілілер, бөрі бөлілерге ғорнай ұлығығыр түйінлері тұмныйыға 4-9 градус сұлас болуға. Кейін районларға күні хөн хүрбөй, сүрбағыз, Жакускайға мұңытан хүрбалтта хүрбағыз градус болары көтілілер. Рөбілгі қалан бұлытыры күні хөн бұста қардақ түхәрі көтілілер. Күніскі соның мұдетінің көрсек қадері.